وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، نأخذ اليوم إن شاء الله تعالى الاسم 20 من أسماء الله الحسنى وهو الوهاب. Baik, setelah beliau memulai dengan memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersyahadat, maka beliau mengatakan insyaallah kita pada kesempatan kali ini kita akan membahas nama Allah yang ke-20, yaitu apa? Al-Wahhab. واسم الوهاب اسم تكرر في القرآن الكريم في 3 مواضع، منها إنك أنت الوهاب. Dan nama Allah Al-Wahhab ini berulang-ulang di Al-Quranul Karim sebanyak 3 kali. 3 kali. 3 kali berulang-ulang. Yang pertamanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innaka antal wahhab." Sesungguhnya Engkau, ya Allah, Engkaulah Maha Pemberi, Al-Wahhab. الوهاب أيها الإخوة هو كثير الهبة والمنة والعطية. Al-Wahhab artinya adalah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala banyak memberi karunia dan banyak memberi. فالله سبحانه وتعالى يهب لعباده من فضله ويوالي هذه النعم، يعني لا تنقطع هذه النعم. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada hamba-hambanya dari karunia-karunia-Nya. Allah Subhanahu wa taala memberikan karunia-karunia-Nya kepada para hambanya, dan beliau atau dia senantiasa memberi dan tidak pernah terputus pemberiannya. بل يوسع أيضا لعباده في العطاء. Bahkan Allah Subhanahu wa taala meluaskan pemberiannya kepada hamba-hambanya. فالله سبحانه وتعالى بيده خزائن كل شيء. Dan di tangan Allah Subhanahu wa taala perbendaharaan segala sesuatu. وبيده مقاليد كل شيء ويتصرف في ملكه كيف يشاء. Dan Allah Subhanahu wa taala berbuat apapun yang Ia kehendaki dalam kekuasaannya. فالله يعطي من يشاء ويمنع من يشاء. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada orang yang Dia kehendaki dan mencegah orang yang Dia kehendaki. من الأذكار التي نذكرها بعد الصلاة: اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. Di antara zikir yang biasa kita baca setelah salat fardu, maka kita mengatakan Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Ya Allah, tidak ada yang bisa mencegah apa yang Engkau berikan dan tidak ada yang bisa memberikan apa yang Engkau cegah. وهذا يدخل في اسم الوهاب. Dan ini masuk ke dalam nama Allah Subhanahu wa taala Al-Wahhab, yang mana artinya adalah Allah Maha Memberi. فالمؤمن يعتقد اعتقادا جازما أنه لا معطي إلا الله سبحانه وتعالى ولا مانع إلا الله سبحانه وتعالى، ليس هذا بيد البشر. Maka seorang mukmin beriman dan berkeyakinan bahwasanya tidak ada yang bisa memberikan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang bisa mencegah rezeki kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka memberi rezeki, memberi dan mencegah itu bukan di tangannya manusia, namun di tangan Allah Subhanahu wa taala. ومن صور يعني من معاني هذا الاسم العظيم ما نراه من في خلقنا. فالله عز وجل في خلقنا من أوله إلى أن نتوفى فنحن نتقلب في هبات وعطايا الله ونعم الله سبحانه وتعالى. Dan sebagai gambaran bagi nama Allah Subhanahu wa taala adalah kehidupan kita di dunia ini. Sejak kita lahir sampai sekarang kita senantiasa bergelimang limpahan pemberian Allah Subhanahu wa taala.
وإذا نظرنا في القرآن الكريم فسنجد أن الله سبحانه وتعالى ذكر أنواعا من هباته. Dan apabila kita mencermati di Al-Quran Al-Karim, kita mendapati Allah Subhanahu Wa Taala banyak sekali menyebutkan tentang berbagai macam karunia atau pemberian yang Dia berikan kepada hamba-Nya. فمن هذه الهبات هبة الرحمة التي من نالها نال السعادة في الدنيا والآخرة. Di antara pemberian Allah Subhanahu Wa Taala adalah pemberian berupa rahmah, berupa kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala yang Dia berikan kepada hamba-hambanya. يقول الله تعالى: ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا، أي الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. Itu rahmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada hamba-hambanya. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa wahabna lahum min rahmatina, dan kami telah memberikan kepada para nabi itu dari rahmat-rahmat kami, dan kami jadikan lisan mereka lisan yang jujur. كذلك في سورة آل عمران: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فالذي يهب ثبات القلب والذي يهب الرحمة إنما هو الوهاب سبحانه وتعالى. Dan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surat Ali Imran, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Rabb kami, janganlah Engkau sesatkan hati kami setelah Engkau berikan petunjuk kepada kami. Wa hab lana min ladunka rahmah, dan berikanlah kepada kami kasih sayang, rahmat dari sisimu. Sesungguhnya Engkau Maha memberi. Maka seorang yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan rahmat kepadanya, maka dia akan kokoh hatinya di atas agamanya. وكذلك مما ذكره الله سبحانه وتعالى من هباته في القرآن الحكم والملك. Di antara karunia yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada hamba-Nya di dalam Al-Quran adalah berkaitan dengan kerajaan atau kekuasaan dan kekuasaan. قال تعالى: فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman berkaitan dengan Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa berkata, "Fawahaba li Rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin." Dan Allah Subhanahu Wa Taala dialah yang memberikan kepada aku hukman, yaitu kekuasaan, wa ja'alani minal mursalin, dan Allah lah yang telah menjadikan aku sebagai orang-orang yang atau termasuk orang-orang yang diutus. من الهبات التي ذكرها الله في القرآن هبة الزوجة الصالحة والذرية الطيبة. Di antara karunia pemberian yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada para hamba-hambanya yang disebutkan dalam Al-Quran Al-Karim adalah pemberian Allah Subhanahu Wa Taala kepada hambanya dengan istri yang salihah dan keturunan yang baik-baik yang saleh. قال تعالى: ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman berkaitan dengan Nabi Yunus, Nabi Ayub. Berkaitan dengan Nabi Ayub, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'hum rahmatan minna wa dzikra li ulil albab. Dan kami telah memberikan kepada Nabi Ayub istri-istrinya dan keturunan-keturunan yang semisal dengan mereka, dan itu sebagai kasih sayang dari kami. وأيضا جاء في دعاء عباد الله الصالحين: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. فالله هو الذي يهب ذلك كله.
Demikian pula Allah Subhanahu wa taala berfirman dengan doanya orang-orang yang beriman ketika mereka meminta kepada Allah, mereka mengatakan, "Ya Rabb kami, berikanlah kepada kami istri-istri dan anak-anak yang menyejukkan pandangan kami, dan jadikanlah kami termasuk atau jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa." Maka yang memberikan karunia istri dan anak adalah Allah Subhanahu wa taala. فالذي يهب هذه الأشياء وغيرها إنما هو الملك سبحانه الوهاب الذي يهب ما يشاء. Maka yang memberikan kepada kita segala sesuatu yang disebutkan tadi, maka dialah Allah Subhanahu wa taala yang maha merajai. Dialah raja alam semesta ini. Dialah yang memberikan kepada kepada siapa yang ia kehendaki apa-apa yang dia kehendaki. قال تعالى في سورة الشورى: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. فالذرية هبة من الله، فالله يهب لمن يشاء أن تكون يعني أو أبناؤه جميعا ذكورا، وهناك من يكون أبناؤه جميعا إناثا، وهناك من يزوجهم ذكرانا وإناثا يكون عنده ذكور وعنده إناث، ومنهم من يكون عقيما فلا يعني يرزق شيئا، وذلك كله هبة من الله عز وجل العليم القدير. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Asy-Syura, Allah Subhanahu wa taala lah yang memiliki kerajaan alam semesta ini. Langit dan bumi semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Yakhluqu ma yasha. Allah menciptakan apa yang Ia kehendaki. Yahabu liman yasha'u inatha. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada orang yang Dia kehendaki anak-anak perempuan. Wa yahabu liman yasha'u dzukur. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada orang anak-anak laki-laki. Au yuzawwijuhum dhukrana wa inatha. Atau kadang Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada seorang keluarga itu ada yang laki ada yang perempuan. Wa yaj'alu man yasha'u 'aqima. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan atau menjadikan seorang wanita itu bisa mandul. Innahu alimun qadir. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mampu. Di sini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwasanya Dialah yang menguasai langit dan bumi, dan Dialah yang menciptakan apa yang Dia kehendaki. Dia jugalah yang memberikan karunia seorang anak kepada orang yang Dia kehendaki. Kadang seseorang hanya memiliki anak laki semua. Kadang orang dia memiliki anak hanya perempuan semua. Tapi kadang orang ada yang memiliki anak, ada yang laki, ada yang perempuan. Atau kadang ada yang sampai tidak memiliki anak atau mandul. Maka itu semuanya adalah merupakan karunia dari Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui, dan Allah Subhanahu wa taala Maha mampu untuk melaksanakan apa yang Dia kehendaki. Wa man wahabahu Allah Subhanahu wa taala dzurriyyah fa aidan يعني صلاح الذرية يكون أيضا هبة من الله سبحانه وتعالى. Dan barang siapa yang sudah diberikan karunia oleh Allah Subhanahu wa taala berupa anak-anak keturunan, maka ini merupakan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Lalu apabila ditambah dengan kesolehan seorang anak, maka ini merupakan juga tambahan karunia dari Allah Subhanahu wa taala. قال الله تعالى كما قال إبراهيم أو حاكيا قول إبراهيم عليه السلام: الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Nabi Ibrahim alaihissalam bahwasanya beliau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan berkata, Alhamdulillahilladzi wahabani 'alal kibari Ismail wa Ishaq. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan karunia kepadaku setelah aku berusia tua, memberikan karunia kepadaku seorang anak bernama Ismail dan Ishaq.
Inna Rabbi la sami'ud du'a. Sesungguhnya Tuhanku, Rabbku Maha mendengar doa. فكلنا يعلم أن إبراهيم عليه السلام تأخر رزقه بالولد. كانت عنده زوجته سارة وتأخرت في الإنجاب، فتزوج هاجر وهي كانت يعني أمة، فرزق من هاجر إسماعيل وهو كبير، فغارت منها سارة فذهب بهاجر وابنها إلى مكة، القصة المعروفة. ثم بعد ذلك وهب الله له من سارة وهي كبيرة في السن إسحاق، وكلا جعلهما نبيا، فوهب له الذرية ووهب له أيضا صلاح الذرية. Sebagaimana kita ketahui bahwasanya Nabi Ibrahim alaihissalam, beliau dikasih keturunan, diberikan rezeki anak itu pada usia yang sudah tua, agak terlambat. Beliau alaihi salatu wassalam memiliki istri siapa? Sarah. Sarah adalah istri pertama Nabi Ibrahim alaihissalam, dan di usia yang sudah tua namun belum memiliki anak. Maka suatu ketika Nabi Ibrahim alaihissalam diberi hadiah seorang budak, yaitu siapa? Hajar. Kemudian dijadikan istri bagi beliau. Kemudian dan Siti Hajar pun sudah lanjut, usia sudah tua, baru memiliki anak namanya siapa? Ismail alaihissalam. Kemudian setelah Ismail ini lahir, maka Sarah pun cemburu, sehingga Nabi Ibrahim alaihissalam membawa Siti Hajar ke Makkah agar tidak terjadi kecemburuan yang besar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan karunia kepada Sarah untuk melahirkan anak yang dinamai dengan Ishak. Dan ini merupakan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, diberikan karunia Nabi Ismail, lahirnya anak bernama Ismail dan Ishak, padahal usia Nabi Ibrahim dan istrinya itu sudah usia tua. Maka ini pertama nikmat yang luar biasa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjadikan dua anak ini sebagai dua orang nabi. Karena itu beliau adalah Nabi Ismail dan Nabi Ishak. Maka ini nikmat di atas kenikmatan. نأخذ الاسم 21 وهو الفتاح. Kita akan lanjutkan membahas nama yang ke-21, yaitu siapa? Al-Fattah. Itu nama Al-Fattah. معنى الفتاح أيها الإخوة أي الذي يحكم بين عباده بما يشاء ويقضي فيهم بما يريد. Arti dari Al-Fattah adalah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menghukumi atau menetapkan hukum antara hamba-hambanya, memutuskan perkara antara hamba-hambanya sesuai yang Ia kehendaki dan sesuai yang Ia maui. ويمن على من يشاء منهم بما يشاء. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan karunia kepada orang yang Ia kehendaki dengan apa yang Ia kehendaki. لا راد لحكمه. Tidak ada yang bisa menolak hukumnya, keputusannya. ولا معقب لقضائه وأمره. Dan tidak ada yang bisa ولا معقب لقضائه إذا قضى شيئا لا يرد. Dan tidak ada yang bisa menolak, atau menandingi keputusannya. وهذا يعني معنى هذا الاسم كما جاء في القرآن، فالله عز وجل يقول قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. فهنا جاء الفتاح في بيان المحاجة والمجادلة بين المسلمين وبين المشركين. Sebagaimana datang dalam firman Allah Taala, "Qul yajma'u bainana rabbuna bil haqq." غير بالحق. "Qul yajma'u bainana." قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح. "Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqqi wa huwal fattahul 'alim." Katakanlah, Allah akan mengumpulkan kita, Allah Subhanahu wa taala akan mengumpulkan kita. Dan Allah Subhanahu wa taala akan menetapkan
dengan kebenaran. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha Al-Fattah, Maha Al-Fattah Al-Alim, Maha memutuskan suatu perkara dan Dia Maha mengetahui. وقال تعالى ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Demikian pula Allah SWT berfirman, Ya Allah, Ya Rabb kami, iftah bainana wa baina qaumina bilhaq. Putuskanlah antara kami dan antara kaum kami dengan kebenaran. Sesungguhnya Engkau Maha memutuskan perkara. إذن هنا اسم الفتاح كما نرى في يعني باب الحكم بين الخصوم. Dengan demikian kita bisa mengetahui bahwasanya makna Al-Fattah itu berkaitan dengan apabila seseorang atau dua sisi, dua kelompok berselisih, kemudian Allah Subhanahu wa taala yang memutuskan hukum di antara mereka. وكذلك الفتاح يعني ما يفتح الله عز وجل على الناس من النعم والخير. Demikian pula makna Al-Fattah adalah Allah Subhanahu wa taala membuka kebaikan-kebaikan untuk semua manusia. قال الله تعالى في أول سورة فاطر ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam awal-awal surat Fatir, Allah berfirman, "Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha." Apapun rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala yang dibukakan untuk manusia, maka tidak ada yang bisa mencegahnya. وما يمسك فلا مرسل له من بعده. Dan apabila Allah Subhanahu wa taala mencegah suatu rahmat untuk hambanya, maka tidak ada yang bisa membukanya. فلا ممسك وما يمسك فلا مرسل له من بعده. Maka tidak, apabila Allah Subhanahu wa taala telah memegangnya, maka tidak ada yang bisa melepaskannya. طيب إذن الرب سبحانه وتعالى لن أقدم وأؤخر ما تستفيد يعني حتى يتابع بالنسخة الإندونيسية ما يستفيد إيش؟ حتى الجواب يفتحنا يعني فتحك كفتح الباب لا يختلف. لا الفتاح الآن الفتاح بين الخصوم يحكم والفتاح يفتح الخير والعطاء. أي نعم. Jadi mana yang ayat kedua tadi yang kedua disebutkan dalam Al-Fatih, maka rahmat apapun yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada hambanya, maka tidak ada yang bisa menyegahnya. Adapun apabila Allah Subhanahu wa taala mencegah rahmat itu tidak diberikan kepada seorang manusia, maka tidak ada yang bisa memberikan kepada orang tadi. فالله عز وجل يفتح لعباده المؤمنين ويفتح أيضا لعباده الكافرين. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan karunia-Nya kepada hamba-hambanya yang beriman dan juga kepada orang-orang yang kafir. فيفتح لعباده الطائعين خزائن جوده وكرمه. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada hamba-hambanya yang taat kepadanya, Allah Subhanahu wa taala membukakan kepada mereka karunia-karunia-Nya dan pemberian-pemberiannya serta kedermawanannya. والتوفيق والهداية. Begitu pula hidayah dan taufik. وأما عباده الكافرون فيفتح عليهم بضد ذلك. Adapun orang-orang yang kafir, maka Allah SWT akan memberikan kepada mereka yang berlainan dengan ini itu. فالمؤمن يفتح الله عليه بالهداية والكافر يفتح الله عليه بالضلالة. Ya. Kalau Allah SWT memberikan hidayah, petunjuk kepada orang beriman, maka Allah SWT juga memberikan kesesatan kepada orang-orang yang kafir. يفتح الله عز وجل للمؤمن بالنور ويفتح على الكافر بالظلمات. Demikian pula Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada seorang yang beriman dengan cahaya, adapun orang kafir diberi kegelapan. ولذلك كان رسل الله عليهم الصلاة والسلام
يتوجهون إلى الله سبحانه وتعالى بطلب الفتح بينهم وبين أقوامهم فيما حصل بينهم من الخصومة. Oleh karena itu para rasul mereka meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar diputuskan perkara antara para rasul itu dengan kaum-kaumnya yang menentang mereka. فهذا نوح عليه السلام قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. Sebagaimana Nabi Nuh alaihissalam beliau berkata, Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya kaumku telah mendustakanku, maka berikanlah keputusan antara aku dan antara kaum mereka, antara kaumku. Wa najjini wa man ma'iya minal qaumil zalimin. Wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Dan selamatkanlah aku dan orang-orang yang bersamaku, orang-orang yang beriman bersamaku. فاستجاب الله سبحانه وتعالى لنبيه نوح فحكم بينه وبين قومه وأغرقهم. Maka Allah Subhanahu wa taala pun mengijabahi dan mengabulkan doanya Nabi Nuh alaihissalam sehingga Allah Subhanahu wa taala berikan keputusan kepada beliau sehingga Allah Subhanahu wa taala menenggelamkan kaum-kaum yang mendustakan beliau. ويكون الحكم أيضا والفتح بين المؤمنين وخصومهم في يوم القيامة قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. Demikian pula al-fathu ini atau keputusan antara hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala ini juga terdapat pada saat hari kiamat. Yaitu Allah Subhanahu wa taala akan memutuskan perkara-perkara yang mereka perselisihkan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا وهو بالحق وهو الفتاح العليم. Katakanlah Allah akan mengumpulkan kita semua dan Allah akan memutuskan perkara yang kita perselisihkan di dunia ini dengan kebenaran dan Allah Subhanahu wa taala Maha memutuskan perkara lagi Maha mengetahui. ولذلك سمى الله عز وجل يوم القيامة بأسماء كثيرة منها يوم الفتح. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala menamai hari kiamat dengan nama-nama yang banyak. Di antaranya adalah hari kiamat itu disebut dengan Al-Fatih, yaitu hari diputuskannya suatu perkara. قال الله تعالى في آخر سورة السجدة قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah As-Sajdah di akhir-akhir ayatnya, Allah berfirman, "Qul yaumal fathi la yanfa'u alladziina kafaru iimanuhum wa la hum yunzarun." Katakanlah pada hari Al-Fath, yaitu pada hari kiamat, yang disitulah diputuskannya semua perkara dan semua persengketaan. La yanfa'u alladziina kafaru iimanuhum wa la hum yunzarun. Tidak akan bermanfaat pada hari itu imannya orang-orang yang beriman, orang-orang yang kafir, orang-orang yang beriman, orang-orang yang kafir pada saat itu keimanan mereka sudah tidak bermanfaat dan mereka juga tidak akan diberikan tanggung waktu. وإذا علم المؤمن أن ربه سبحانه وتعالى هو الفتاح توجه إليه وحده بأن يفتح له أبواب الهداية. Apabila seorang mukmin mengetahui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu Al-Fattah, Maha membuka, Maha memutuskan segala perkara yang disengketakan, maka dia senantiasa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar ditunjukkan kepada jalan yang lurus. Wa abwab ar-rizq wa abwab ar-rahmah. Demikian pula dia memohon kepada Allah agar dibukakan pintu-pintu rezeki dan pintu-pintu rahmat. وأن يفتح على قلبه بشرح صدره للخير. Dan dia memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar hatinya dibuka untuk bisa menerima kebaikan. وإذا دخلنا إلى المسجد ماذا نقول؟ بسم الله اللهم صل على محمد اللهم افتح لي أبواب
رحمتك. Kalau kita masuk masjid, bagaimana kita doanya? Kita doanya Bismillah dengan nama Allah. Allahumma salli wa sallim. اللهم صل على محمد Allahumma salli ala Muhammad صلى الله عليه وسلم. dan ya Allah berikanlah salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian kita mengatakan Allahumma ftahli abwaab rahmatik, ya Allah bukakanlah untukku pintu-pintu kasih sayang-Mu. وإذا خرج من المسجد قال اللهم إني أسألك من فضلك. Dan apabila kita keluar dari masjid, kita mengucapkan ya Allah bukakanlah untukku min fadlik, karunia-Mu. فالرحمة والفضل والخير كله بيد الله يفتح به على من يشاء. فالرحمة والفضل. Maka semua rahmat dan karunia Allah Subhanahu wa taala itu diberikan kepada orang-orang yang Ia kehendaki dari hamba-hambanya. يفتح به على من يشاء وييسره لمن يشاء. Allah membukakan kepada orang yang Ia kehendaki dan Allah mudahkan kepada orang yang Ia kehendaki. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بهذا الاسم العظيم الفتاح وبأنك خير الفاتحين أن تفتح على قلوبنا بالإيمان الصحيح والاهتداء الكامل واليقين الراسخ، وأن تفتح لنا خزائن رحمتك وأبواب كرمك وموائد برك وواسع فضلك ونعمك إنك سميع مجيب. Maka kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertawassul kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nama yang agung ini, yaitu Al-Fattah. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Dialah Al-Fattah yang Maha membuka. Allah lah wa bi annahu khairul fatih, dan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang merupakan sebaik-baik orang yang membuka, sebaik-baik orang yang memutuskan perkara. Kita memohon kepadanya agar Allah Subhanahu wa taala membukakan hati-hati kita dengan keimanan yang benar dan petunjuk yang sempurna dan keyakinan yang kokoh, dan semoga Allah Subhanahu wa taala membukakan kepada kita perbendaharaan rahmat-rahmatnya, pintu-pintu karunia-Nya dan kebaikan-kebaikannya serta karunia yang luas dan nikmat-nikmatnya yang banyak. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar lagi Maha mengabulkan doa. والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تفضل. هل يجوز التوسل بالدعاء؟ إيش توصل الدعاء؟ Apa maksudnya? Atawassul bi rajulin alim linatlub Allah, nasallallahu. الدعاء يعني التوسل المشروع يكون بأحد ثلاثة أمور. الأول أن نسأل الله عز وجل بأسمائه وصفاته، مثل الدعاء قبل قليل نحن سألنا الله عز وجل باسم الفتاح، هذا النوع الأول. نعم. Tawassul itu dibolehkan pada atau dengan tiga perkara. Yang pertama adalah kita bertawassul kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang tadi kita doa, dalam doa tadi kita mengatakan akan kami bertawassul kepada Engkau dengan nama-nama. Jadi kita meminta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan memakai nama-nama Allah Subhanahu wa taala. النوع الثاني التوسل بالعمل الصالح، أن يكون بين الإنسان وبين ربه عز وجل عمل خالص لله سبحانه وبين العبد وبين ربه، فهذا إذا كان في حال ضرورة أو شدة أو مصيبة يدعو الله بهذا العمل الصالح، هذا يسمى التوسل بالعمل الصالح. ومنه قصة الثلاثة نفر الذين آواهم المبيت إلى غار، وأظنكم تعرفونها إن شاء الله. Yang kedua adalah kita bertawassul dengan amal soleh. Amal soleh yang kita lakukan dengan ikhlas, yang tidak ada yang mengetahui kecuali kita dan Allah Subhanahu wa taala, maka kita bertawassul dengan amal soleh ini.
bertawassul dengan amal soleh ini. Itu kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebutkan amal soleh yang kita lakukan ini. Dan ini pernah dilakukan oleh 3 orang yang terjebak dalam gua. Tahu kisahnya ya? Terjebak dalam gua kemudian bertawassul kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta kepada Allah, ya Allah saya telah melakukan ini, maka bukakanlah pintu ini, seperti dan seterusnya. Itu yang kedua. النوع الثالث التوسل بدعاء الرجل الصالح الحي. إن رأيت رجلا صالحا أو توسمت فيه الصلاح وهو حي ويسمعك، سواء تطلب منه مباشرة أو تتصل به بالهاتف مثلا، فهذا جائز. Ada terjemah yang kurang tadi. Jadi yang kalau amal soleh itu bisa kita buat tawassul kalau dalam keadaan kondisi kita ditimpa musibah, kesusahan atau hal-hal yang susah, kemudian kita berdoa kepada Allah dengan amal soleh tadi, maka itu dibolehkan. Yang ketiga tadi adalah kita bertawassul dengan orang yang soleh yang hidup, orang soleh yang hidup. Apabila kita melihat ada orang soleh, kita ingin minta doa kepada dia, maka ini dibolehkan. Baik itu langsung datang saja langsung atau dengan telepon dia, mohon doakan untuk saya. هذا التوسل الشرعي. هناك شيء اسمه التوسل البدعي، وهو التوسل مثلا بجاه النبي صلى الله عليه وسلم. هذا من البدع. Ini yang disebutkan tadi adalah tawassul yang syar'i. Ada di sana tawassul yang tidak syar'i atau yang disebut bid'ah. Maka itu seperti misalnya bertawassul dengan jah Nabi, dengan kedudukannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ini termasuk bid'ah. فجاه النبي صلى الله عليه وسلم جاه عظيم، لكن لم يرد أن الصحابة رضي الله عنهم سألوا الله بجاه النبي عليه الصلاة والسلام. طبعا الجاه مقصود به مكانه. Kedudukan Nabi Muhammad SAW atau jahnya Nabi Muhammad SAW itu kedudukan yang sangat luar biasa, yang sangat besar, yang sangat agung. Namun kita melihat para sahabat, mereka tidak pernah meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan jah atau dengan kedudukannya Nabi SAW. لكن يجوز أن يقول الإنسان اللهم إني أتوسل إليك بحب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. هذا جائز لأنه داخل في التوسل بالعمل الصالح. Namun dibolehkan seseorang memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan, ya Allah, aku meminta kepadamu dengan perantara cintaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kenapa dibolehkan? Karena kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bentuk apa? Bentuk amal saleh. Sehingga ini dibolehkan. أما التوسل الشركي والمخرج من الملة فهو التوسل بالأموات أصحاب القبور، التوسل بالأحياء البعيدين الذين لا يسمعونك ولا يدرون عنك، فهذا شرك بالله سبحانه وتعالى. Adapun tawassul yang syirik yang bisa menjerumuskan seorang dan bisa mengeluarkan seseorang dari keislaman, bisa membuatnya murtad, maka itu adalah tawassul kepada orang-orang yang sudah mati. Kita seseorang bertawassul kepada orang yang sudah mati atau kepada orang yang sangat jauh sekali yang dia tidak ketemu dengannya, maka ini termasuk kesyirikan. هذا والله أعلم. Yang lain apa? Kita terjemah lah. Dari riwayat satu apa? Nggak ada. Sudah mati, sudah meninggal. لما توفي النبي عليه الصلاة والسلام لم يتوسل عمر بن الخطاب لما خرج للاستسقاء يعني بالنبي صلى الله عليه وسلم، وإنما خرج معهم العباس عم النبي صلى الله عليه وسلم، فقال عمر اللهم إنا كنا نتوسل بنبيك والآن نتوسل بعم نبيك، تقدم يا عباس وادعو. فهنا توسل بدعاء الرجل الصالح. أما الميت ميت لا يتوسل به. Setelah wafatnya Nabi Muhammad SAW, para sahabat tidak pernah meminta atau bertawassul kepada Nabi SAW. Bahkan suatu saat ketika terjadi paceklik, kekeringan, kemarau, maka Umar bin Khattab radhiyallahu anhu tidak meminta-minta kepada Nabi Muhammad SAW yang sudah meninggal. Namun beliau berangkat ke Al-Abbas, pamannya Nabi Muhammad SAW, dan berkata, wahai Al-Abbas,
dahulu kami ketika Nabi Muhammad SAW kami bertawassul kepada Nabi Muhammad SAW, namun sekarang kami akan bertawassul kepada engkau. Maka berdirilah engkau wahai Al-Abbas dan berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan kepada kita. Maka di sini bentuk apa? Bentuk bertawassul kepada orang yang saleh. Kita meminta orang yang saleh untuk berdoa untuk kita. Maka ini dibolehkan. Dan masih hidup orang ini. Hal yajuz an nusammi waladana bi Abdul Fattah Abdul Wahhab. boleh. Boleh. Yajuz boleh. يجوز أن عبد لكل اسم من أسماء الله سبحانه وتعالى. عبد الله، عبد الملك، عبد المالك، عبد الوهاب، عبد الفتاح إلى آخره. Ya, boleh seseorang memberikan nama untuk anak-anaknya dengan nama-nama yang disandarkan kepada nama Allah Subhanahu wa taala. Seperti Abdullah, Abdul Wahab, Abdul Malik, Abdul Fattah dan عبد الرحمن، عبد الرحيم، عبد الحي، عبد القيوم، عبد الخالق، عبد البارئ، عبد المصور، semua kita pelajari bisa kita masukkan. طبعا كل واحد اسم واحد. يعني عبد المصور أجا، عبد الفتاح أجا، هو ليس كل عبد الفتاح. نعم. Ada lagi yang belum komen? Saya mohon maaf tadi terjemahnya agak kurang fokus karena agak capek. إن شاء الله. ما هو كوبي. طيب سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام ورحمة الله وبركاته. أنا كنت أشعر بانفصال، يعني أنا رأسي فيه طبق، فيه فراغ، تعب. شربت قهوة قبل قليل، سبحان الله كله أنصحك رجع كل شيء لما أنصحك بالقهوة ممتازة. ما شاء الله bisa ايش baca bahasa Arab? لا. ما شاء الله. Kalau ada orang yang nyebut Wahabi, itu termasuk penghinaan terhadap Allah. Anu mau nanya, cuman biasanya udah subhanallah wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha Dapat nyari PDF, dapetnya ini kitab itu. Asyhadu an la ilaha illallah. Termasuk penghinaan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. يا رب رب. سلام. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. بارك. الذي تقرؤون بالوهابي هذا يدخل في استهزاء باسم الله. محمد بن عبد الوهاب.
قالوا إذا قلنا محمدي نسبنا إلى محمد صلى الله عليه وسلم، قالوا ننسبه إلى أبيه محمد بن عبد الوهاب، فشر من ينسبه إلى النبي صلى الله عليه وسلم ونسبه إلى الله. لا يدخل في السياسة، بالعكس هو أصبح لقب يقصد به التنفير. Nasib